O segredo da justiça. Más un bês N sta txoma-u atenson pamodi N ten serteza ma nha atenson ki N ta txoma-u pode sirbi-u manhan. Oji nu sta ta fala un poku di enkontru di nos Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi i Presidenti da Repúblika di Purtugal. Oji N sta fala ku nhos un poku kome ki uma pesoa é valorizadu i konkoradu oji nes mundu ki nu sta vive. N sabe ma é ka fásil pamodi txeu pesoas ta fla, txeu pesoas ta julga-m, ma talvês ma di meu é uma fantazia. Ma N krê txoma-u atenson pa N fla-u ma oji nu sta ta vive kel mundu ki pur más bu skonde kriminalidadi, bu kolabora ku kriminalidadi, bu finji ma bu ka sabe di kriminalidadi, bu ta ser protejidu, bu ta ser benefisiadu i ate bu ta ser konkoradu. Klaru, N sta fala di nha mágua, N sta fala di nha sufrimentu, N sta fala nhos dakilu ki senpri N aviza i senpri N informa pesoas du ke ki sa ta kontese na kel mundu ki senpri nu tene dúvida si nu sa ta bai pa frenti ô si nu sa ta bai pa tras. O enkontru di José Maria Neves ku Sinhor Presidenti da Repúblika Marcelo Rebelo de Sousa é un enkontru muitu inpurtanti. É un enkontru ki pode fika na stória pamodi promove uma pesoa, valoriza uma pesoa, respeita uma pesoa, ta dipende dakilu ki bu faze. Agora, mi komu kabuverdianu, vítimas di uma organizason, N kre txoma pesoas atenson. O enkontru di Marcelo Rebelo de Sousa ku José Maria Neves, a konkorason di José Maria Neves devia ser dedikadu a tudus kriansas ki sta ser uzadu, a tudus kriminozus ki sta faze kriminalidadi, nen prezon es ka ta bai. Nton ami N ta didika, N ta pidi N ta fla mundu interu é nomi di kriolu i nomi di imigranti, nomi di di kriansas prinsipalmenti. Nu sta vive un mundu ki nu prisiza papia, nu prisiza liberta, nu prifiri informa. Agora, ami komu vítima, N gostaba ki bo komu kabuverdianu bu pasaba mensaji pa más pesoas. O enkontru di di José Maria Neve ku Marcelo Rebelo de Sousa é un enkontru muitu prigozu. É un enkontru ki pode dexa-u ku lágrima na odju. Pamodi oji nu sa ta vive kel mundu ki si bu faze kriminalidadi, si bu kulabora ku kriminalidadi, si bu finji ma bu koia kriminalidadi, bu ta ser protejidu, bu ta ser konkoradu, bu ta ser valorizadu, bu ta subi di postu. Nu sta vive kel mundu la. Pamodi mi desdi ki N tivi xansi di infrenta várias prublémas, várias kriminalidadi, N persebe kuzê ki sta en koza. Kel-la ka ta dexa-m ku dúvida. Agora, ami komu kabuverdianu, ami komu vítima, N ta dexa kel mensajen ki ken ki konxe José Maria Neves i ken ki sabe ma N sta fala kel-la, pode transmiti nha mensajen a José Maria Neves sen medu, ami N sta li pa N fla-l ma N ka ta fala skundidu. N kre didika kel mensajen li pa N informa povu kabuverdianu ki enkontru di José Maria Neves ku Marcelo Rebelo de Sousa devia serva un enkontru para proteger as crianças que estão ser usado dentro da justiça para esconder a criminalidade dos criminosos. Claro, isso é nha primeiro pedido. É talvez pode ser um pedido que ta sirbi pa otus pessoas. Ma N ten serteza daquilo ki N sa fala. Agora, como é que é possível oras ki N odja dos presidente da república ki ten ki tene dentu di mo. Un kriminalidadi ki sa ta infeta mundu, un kriminalidadi ki sa ta infeta kriansa, un kriminalidadi ki sa ta infeta trabadjadoris, N ta odja-s djuntu es ta konkora kunpanheru. N ta odja-s djuntu es ta valoriza kunpanheru. Agora, mi nha mensaji pa Marcelo Rebelo de Sousa i nha mensaji pa José Maria Neve, pa es ka skese ma no nu sta na justisa, ma tudu ki justisa pode ben fla manhan, a es es tene-l dentu di mo, es sabe verdadi. Agora, oras ki algen odja-m, obi-m ta koba Presidenti da Repúblika, N ta informa-u li, Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi, Presidenti da Repúblika di Purtugal, es tene dentu di mo 5 kriansa, aliás, 4 kriansas afrikanus, 4 kriansa afrikanus ta violadu seus direitu, ta ser uzadu kontra nha nomi, pa ba difende kriminozu. Purtantu, kel-li é krimi. É krimi peranti un Prizidenti da Repúblika, peranti un Prokurador-Jeral da Repúblika, peranti un Primeru-Ministru, peranti juiz, peranti adivogadu. Akilu ki Marcelo Rebelo de Sousa tene dentu di mon, akilu ki José Maria Neves tene dentu di mon, es divia tava ku vergonha pa es konkora kunpanheru. Pamodi kel-la é vergonha internasional. Kuandu un Presidenti da Repúblika tene dentu di mo un kriminalidadi ki sa ta infeta kriansas, na nha kazu dja sta 4 kriansa afrikanu, 4 kriansa afrikanu ki es ta pega, es ta da kriminozus pa ba uza kontra mi pa pode kriminaliza-m. Agora, oras ki mi N sa fala kela, N ta gostaba ki Marcelo Rebelo de Sousa ou Presidenti di Kabu Verdi José Maria Neve pa es abri un prusesu kontra nha nomi pa es fla pa e ba txoma-m na tribunal ma N sa ta fla ma es tene dentu di mo 4 kriansa afrikanus ki sta ser uzadu na justisa pa pode kriminaliza-m. Agora, di otu ladu, Sinhor Marcelo Rebelo de Sousa, Sinhor José Maria Neve tene dentu di mo prusesu di 3 imigrantis afrikanus, signifika 3 kriminozu afrikanu ki sta ser kontratadu pa faze prusesu, pa faze kriminalidadi, pa pode kriminaliza. Agora, oras ki mi N odja 2 Presidenti da Repúblika ta konkora kunpanheru, meu Deus, mundu sta na fin. José Maria Neve, mundu sta na fin. Kel lasu ki es punho na piskos, kel konkorason ki es konkora nho la, es ka konkora nho pamodi nho é omi sériu. Es ka, es ka konkora nho pamodi nho faze algus inportanti pa ser umanu. Es konkora nho pamodi nhu kulabora, pamodi nhu skunde, pamodi nhu ta patrosina, pamodi nhu é favor da kriminalidadi. José Maria Neve, kel lasu ki nhu tene na piskos, kel lasu ki Stadu Purtugal punho na piskos, é un lasu prigozu, é un sinblu di kriminalidadi. Marcelo Rebelo de Sousa ka valoriza nho nau. Marcelo Rebelo de Sousa punho un lasu na piskos, kel lasu la ta signifika kriminalidadi ki nho sta envolvidu nel. Sinblu ki Marcelo da nho é sangi di povus afrikanus. Sinblu ki nhu konkoradu ku el é lágrima di kriansas ki sa ta perde ses direitu. José Maria Neve, dibaxu di tudu nha mágua, N ta dexa nho kel mensajen ki é pa nhu ba rifleti ma nos nu sta na un mundu, mesmu ki nhos faze tudu ki nhos kre, manhan ô dipôs di manhan, es kriminalidadi ta ser riveladu. Agora N kre dexa tanbe uma mensajen, pamodi José Maria Neve pode obi nha mensajen kualker ora, pamodi el sa ta pripara un otel undi ke ta pun pa npodrisi. Mas N ta dexa li uma mensajen. Sinhor José Maria Neve, antis di ki mi bai pa prezon, antis di ki mi mori, N ten serteza, N ta kridita ma mi nton é nho ta paga. N ta kridita ma nton é nho ta paga, José Maria Neve. É ka praga, nau. Kel lasu ki es punho na piskos la na Portugal, kel konkorason ki es fazinho la na Portugal, é ka rispeitu nau, é ka konsiderason, é ka valor, é sinplimenti un traison di povus afrikanu. Pamodi nes mumentu nen nho nen Marcelo Rebelo de Sousa ka divia brinkaba ku sentimentu di povus afrikanus. José Maria Neves, nhu tene 3 afrikanu, nhu tene 3 afrikanu ki kunpradu pa ba faze kriminalidadi na nha nomi pa es pode kriminaliza-m. Marcelo Rebelo de Sousa, José Maria Neves, nhos ta paga-l ô oji ô manhan, nhos ta paga-l. Pamodi mi N ten serteza ma kel kriminalidadi li ta ben ser riveladu. I sinhor Marcelo Rebelo de Sousa i sinhor José Maria Neves, es ten serteza ma Ministériu Públiku dja konfirma a natureza di kriminalidadi. Mesmu asin, es ka ten vergonha, es ka ten rispeitu, es ka ta xinti mágua di própi kriansas, es ta valoriza kunpanheru dibaxu di kriansas ta txora. José Maria Neves, txas 4 kriansas afrikanus ki Stadu kunpra, ki Stadu toma, ki Stadu tene ta uza kontra nha nomi pa es pode kriminaliza-m, ate inda es ka konsigi kriminaliza-m, ate inda N ka poi prezu, ate inda N ka duense, ate inda N sa ta trabadja, José Maria Neto. Nhu pripara pamodi nu sta nun pasu muitu inpurtanti. Nu sta nun un pasu da invistigason, di esclarecimentu y di valoriza kada un di nos ken ki nos é. Senhor José Maria Neve, ami é kabuverdianu, N ten N ten serteza ma mi N ten sangi kabuverdianu, ma nho tanbe é un kabuverdianu. Purki nho é Presidenti da Repúblika, nhu ka divia gozaba ku povus afrikanu, nhu ka divia fazeba trosa di povus afrikanu. Kel konkorason ki es faze nho na Purtugal, é ka so mi ki nhu faze trosa del, nhu faze trosa di tudu povus afrikanu. É uma vergonha internasional pa várias denúnsia ki mi faze, pa prusesu ki sa ta dikore, ainda nho sen vergonha, Nhu ta ben pa Purtugal, nhu ta ben resebe konkorason, sabendu ki nho é un Prezidenti da Repúblika ki tene várias kriminalidadi skondidu. Nhu ka ta konsigi sklarise kual kabuverdianus ki sta na Purtugal na nha nomi. Nhu ka ta konsigi sklarise kuantus fidjus afrikanus ki Stadu Purtugal i Stadu Luxanburgu sa ta ba uza o dja uza pa pode kriminaliza-m. Agora ami N ta garanti tudu kabuverdianus, ami N ka ben luta kontra ningen. N ben informa-u, N ben fla-u ma manhan ainda ta parse más kriminozus ta konkoradu. Pamodi oji nu sa ta vive un mundu ki basta bu ser maior kriminozu, bu ka ta podu na prezon nau, bu ta konkoradu, bu ta valorizadu. Bu ta dadu rispeitu, bu ta subidu di postu, bu ta podu ta ba manda. Oji nu tene un mundu stragadu pamodi ami ainda oji N posta pa povus afrikanu odja i korda kel imajen di José Maria Neves i sinhor Presidenti da Repúblika di Purtugal e un imajen vergonhozu. É uma imajen vergonhozu porque há poucos dias li N sklarise stadu di Luxanburgu. N ntrega stadu di Luxanburgu ses maior sonhu. N txiga na tribunais di Luxanburgu, N mostra-s nhas inderesu, N mostra-s nha kapasidadi. N skrebe pa stadu di Luxanburgu, aliás, N skrebe pa prokuradoris jeral da stadu di Luxanburgu, ki mi N ka omen Inresponsável. Ki mi N ka pai inresponsável. José Maria Neves, através di kel live li, N ta dexa nha uma mensajen ki N dexa pa Stadu di Luxanburgu. N skrebe pa Direson Jeral Internasional di Direitus di Kriansa li na Luxanburgu pa N informa-s ma mi N ka pai inresponsável. I ma mi N ka ta sumi kriminalidadi di ningen. Agora, sinhor José Maria Neves, kel lasu ki es punho na piskos, Kel konkorason ki es konkora nho é nomi di kes 4 kriansas ki es ta uza kontra nha nomi. É nomi di kes kriansa ki es pega ki es tra ses direitu. É kel lasu la ki es punho na piskos. Es ka punho pa otu kuza nau. Kabuverdianu ta ben diskubril tudu. Tudu kel ki nho sa ta faze, afrikanus ta ben diskubril. Pamodi anho nhu sabe, pa nhu txiga Presidenti da Repúblika, nhu fla ma te ma nhu sabe ken ki mata Almika Cabral. Ma nhu ka ba prezu. Nhu ka ba prezu. Agora, oxi nu sta na kel mundu ki N ta fla nho. Nhu sta ser konkoradu pamodi kel ki nhu sabe nhu ka ta fala na ora serta. Nhu ta fala kel ki nhu sabe so na ora ki nhu ta benefisia. José Maria Neves, nhu pa, nhu, nhu ta fala na ora di kampanha. Na ora di kampanha nhu ta odja, nhu ta obi, nhu ta xinti. Nhu txiga na puder, nhu ka ta odja, nhu ka ta konsigi fala i nhu ka ta konsigi xinti. É kel mágua la ki N ten. Es konkora nho. Portugal konkora nho pa un presidenti da repúblika ki más kolabora ku kriminalidadi peranti akilu ki sta ser investigadu nes momentu. É uma vergonha internasional Sabendu ki mi N sta na Luxemburgu. Luxemburgu ka ta skrebe pa mi, es ta skrebe pa nhos. Luxemburgu ka ta manda-m karta pa nha kaza, es ta manda karta pa nhos biru. Es ta manda karta pa nhos skritóriu pa nhos intrega-m. Es manda Luxemburgu pa skrebe-m pa nha inderesu. Nhos manda Luxemburgu pa txoma-m na Luxemburgu undi ki N sa ta vive. Nhos manda Luxemburgo pa es ben prende-m na ses país undi ki es faze ses merda. José Maria Neves, A mágua ki N sa ta karega di nho é uma mágua ki kada minutu ki pasa é dívida ki nhu ten pa nhu paga. Kel lasu ki N odja nho, a imajen di nho djuntu ku Marcelo Rebelo de Sousa, sabendu ki nho sabe verdadi, Sabendu ki nhos sai ma kazu sa ta ser investigadu, nhos tene koraji, nhos tene serteza ma justisa ka ta ser feitu, ma nhos ka ta riveladu nhos merda, ma nhos ka ta txomadu na tribunal, ma ser umanu ka ta txoma nhos atenson. Nhos sta kurajozu. Nhos ta brinka ku sentimentu di algen. Nhos ta brinka ku sentimentu di kriansa. Oji é uma vergonha internasional. Ami, komu ser umanu, N ta ben li N ta txoma-u, N ta fla-u, ta prova-u. Já é 4 kriansa afrikanu ki stadu ta pega pa ba kriminaliza-m. Ainda N sta livri. Ka ten ninhun, ka ten ninhun juiz, ka ten ninhun adivogadu, ka ten ninhun bandidu, ka ten ninhun kriminozu ki ten koraji di txoma-m la na tribunal pa N ba da nha fidju kumida. Ka ten ki ta txoma-m na tribunal pa N ba da nha fidju kumida. É sô povu kabuverdianu, ma kes povu kabuverdianu ki ka ta ntende nada. Ami N ta faze kel apelu. Kel dia ki otoridadis di Luxemburgu txoma-m na tribunal pa N ba da nha fidju kumida, Zé Maria Neves, nhu ta obi la na Kabu Verdi. Nhu ta obi la na Kabu Verdi pamodi mi N ka ta paga kriminozu. Ami N ka pai ki ta ba paga pa odja fidju. Ami N ka kulabora ku kriminalidadi i nen N ka ta kulabora ku kriminalidadi. N ka faze-l, N ka fika faze-l i nhu pode fika xintadu nhu ta spera. Pamodi ami N ka pai ki ta ba paga bandidus pa dexa-m odja nha fidju. José Maria Neves, Dja N ten 12 anu N ka odja nha fidju, ma N ka prokura-l. Oji, mesmu ki N odja nha fidju, N ka konxe-l. N ka konxe-l, José Maria Neves. N ka prokura nha fidju pamodi ami N ka ta kolabora ku kriminalidadi. José Maria Neves, kes kriansas ki sta ser uzadu kontra nha nomi, ki nhos ta ntrega pa pode kriminaliza-m, kel-la nhu ta paga-l. Nhu ta paga-l Pamodi kriansas ka merese. I undi ki mi N txoma Luxemburgo atenson, ami N ka kriminozu, N ka pai inresponsável. Agora, nhos ki sta ser konkoradu, José Maria Neves, nho ki sta ser konkoradu, Nhu txoma-m na tribunal pa N ba paga penson alimentar di nha fidju. Nhu djunta ku Marcelo Rebelo de Sousa ka nhos kontrata fidjus di otus pesoas pa nhos pui na nha nomi nau. Nhos txoma-m la na tribunal pa N ba paga penson alimentar di nha fidju. Kela nhos ka ten koraji. Ka ten ningen ki sta odja-m na kel live li ki ten koraji di faze un apelu pa txoma-m la na tribunal pa N ba paga penson alimentar di nha fidju. Ali ki nhos ta odja lumi ta pega. Ali ki nhos ta odja verdadi. Pamodi ami N ka pai inresponsável, ami N ka kriminozu, N ka bandidu, N ka ta kulabora ku bandidu, muitu ménus pa N paga pa N ten nhas direitu. N ka ta paga nau. Ken ki uza kriansa kontra nha nomi, é ka juiz ki ta ba kondena-l. N sabe kuse ki ta ben. Ken ki ba faze kriminalidadi, pa N ba paga-l se dívida. Ô más sédu ô más tardi, José Maria Neves, kel lasu ki es pui nho, di maneras ki es konkora nho, é si ki nho ta kai. É si ki nhu ta kai, Zé Maria Neve, nhu ta kai. Nhu ta kai pamodi kel lasu ki es pui nho la ki sa ta ba soka nho na piskos. Kel-la é un konkorason di kriminalidadi. Nhu ka konkoradu di rispeitu i nen nhu ka konkoradu pamodi nhu merese. Nhu foi konkoradu pamodi nhu é un Prezidenti da Repúblika ki más kulabora na kriminalidadi na últimus tenpu li. Nhu ka ta konsigi fla povus kabuverdianus kuantu milhons di eru ki nho ntrega un povu kabuverdianu, un bandidu, un asasinu, un kriminozu, pa ba faze kriminalidadi na nha nomi. Kela nhos ka ta papia. Kela nhos ka ta papia, nhos ka ten koraji sima nhos inkontra nho ku Marcelo Rebelo de Sousa pa nhu fla anti des konkora nho, pa nhu fla ma nhu ten povu kabuverdianu na stranjeru ki sta li ta paga dívidas di afrikanu, kel-la nhu ka ta fla. José Maria Neves, Já é 4 kriminozus afrikanus, imigrantis, ki sta li na Europa, N ta paga ses dívida. Já é 3 imigranti, 3 imigranti, kriminozus prifisional ki N sta paga ses dívida. Agora, ami N ta txoma nhu atenson, kel konkora nhu kes konkora la, N ta spera ki tudu kabuverdianu ta ben ntende-l. Tudu kabuverdianu ta ben ntende pamodi ki es konkora nho. Kusé ki nhu faze? Kual é kulaborason ki nhu da peranti ser umanu, peranti kriansas? José Maria Neves, Kes kriansa ki sta ser uzadu kontra nha nomi, kel-la nhu ta paga-l. Kel-la nhu ta paga-l lágrima di kes kriansas, sufrimentus di kes kriansas. Ses direitu ki tradu, kel-la nhu ta paga-l. Kel lasu ki es pui nho la, kel konkora nho ki es konkora la, é kel lasu la ki sta ba soka nho na piskos. Nhu pode fla ma é ka praga ki N sta pidi nho, nau. É kes kriansas, é kes kriansas ki nho sta ta ntrega, é kes kriansa ki nho sta ta ntrega bandidu pa nhos rezolve nhos prubléma. É kel-la ki sta ta ben kóntra nhos. Agora, José Maria Neves, ami N ta kontinua N ta fla nho nha mágua, pamodi ami N ka móre. Ken ki móre tanbê sa ta obi-m. Si Deus ten, es sta ta obi-m manenti. Kuzê ki N sta ta fla nho? Anho é un Prizidenti da Repúblika. José Maria Neves, anho é un Prizidenti da Repúblika. Peranti kes 4 kriansas afrikanus ki sa ta uzadu dentu da justisa pa kriminaliza-m ku kunhisimentu di nho, nhu ka mereseba serva konkoradu, nhu ka mereseba fazeba trosa di afrikanus sima nhu sa ta faze. José Maria Neves, kes 3 afrikanus internasional kuazi 3 afrikanus ki sa ta trabadja dentu da sistema internasional ta kunpradu ses kriminalidadi. Ta trabadja na kriminalidadi pa pode kriminaliza afrikanus. Zé Maria Neves nhu ta pagal. É ka so mi ki nhu tene en pirigu nau. Kel lasu ki es pui nho na piskos la, kel Afrika un dia ta diskubril kual intimidadi, kual é rispeitu, kual é kunhisimentu, kual é valor, kusé ki nhu faze. Nes mumentus ki sta ser investigadu, ki sta 3 kriminozus afrikanus ta ser investigadu, 4 kriansas afrikanus. ta ser uzadu. Anho komu Presidenti da Repúblika, nhu ka papia, nhu finji ma nhu ka odja, nhu xinti, nhu finji ma nhu ka xinti, ainda nhu ta kulabora di uma maneras ki nhu sa ta distrui o próprio respeito, a justisa, a liberdade, a demokrasia, a paz. Zé Maria Neves é a paz, paz. Zé Maria Neves, paz, paz ki nhu sa ta distrui. Nhu ku Marcelo Rebelo de Sousa, nhos distrui paz. Não só na Cabo Verde, não só na Luxemburgo, não só na Portugal. José Maria Neves, Marcelo Rebelo de Sousa é um presidente da República que explica português o verdadeiro motivo da saída de António Costa. José Maria Neves, que laço que se na pescoço lá, é que valor É kel respeito ki es sinti pa António Costa. Es leba António Costa la na Europa, kel-la é un postu ki es da-s. António Costa dadu postu pamodi e kulabora ku un dos maior kriminalidadi do mundu. Ex-diretor da Polícia Judiciário de Cabo Verde, senhor Ricardo, dadu postu pamodi kulabora ku un dus maior kriminalidadi kontra ser umanu. Sinhor Ministru Negósiu Stranjeru di Kabu Verdi, atualmenti Ministru da Kumunidadis Kabuverdianu na Stranjeru, e txiga la pamodi e sabe kuse ki sta en koza. José Maria Neves. N ta dexa nho un mensajen li profundu. Nhu presia ben kuse ki N sta fla nho li. Povu kabuverdianus ta odja tudu so ki ka ta fala. Povu kabuverdianu ta xinti tudu so ki ka ta mostra. Ma ten un kuza ki nhu ten ki ta persebe, José Maria Neves, nhu ten ki ta persebe un kuza. Kabu Verdi é un, é un país. Kabu Verdi ten povu inteligenti. Kabu Verdi ten povu ki sabe entra i sabe sai. Ma nhu, nhu lenbra ma nhu é un obstaku. José Maria Neves, nhu é un obstaku na sonhus kabuverdianu. Kualker kabuverdianu ki kre da un pasu pa e dizenvolve Kabu Verdi ô pa e leva kabuverdianu ta kumesa ta realiza se sonhu, nhu sta la ta inpidi-s. Nhu sta la ta inpidi povu kabuverdianu di realiza sonhus. José Maria Neves, a mágua ki N ten di nho é ki nhu ka sta persebe ma ser umanu sa ta odja kuse ki nhu sa ta faze. Anho nhu ka ta difende Áfrika, anho nhu ka ta difende kabuverdianu, anho nhu ta difende ditadoris, anho nhu ta difende akilus ki mataba Amilcar Cabral, anho nhu ta difende kes purtugezis asasinus kriminozus, anho nhu ta difende ditadura. Anho é ka prizidenti sériu, anho nhu ka prizidenti di povu. Anho é un traidor da dimokrasia, da justisa, da paz e da liberdade, até pelo próprio direito das crianças. Agora ami N fala kela, N fala pamodi N sabe kuse ki N ta fala e mi N mete imagen di nho na rede social pa nho leba-m tribunal pa N ba pergunta nhos nha maior kriminalidade ki nhos ta atxa ma N faze, nhos ten medu rivela. Nhos ten medu fla la na tribunal ma N ka ta da nha fidju kumida. José Maria Neves, N sa ta manda nho mensaji. Ami é pai. Já ki nhos ka kre sklarise a verdadi, nhos abri prusesu kontra nha nomi, nhos txoma-m la na tribunal pa N da nha fidju kumida. Ami é ka pai inresponsável. Ami N ka bandidu, ami N ka asasinu, ami N ka ta kulabora ku kriminalidadi. Agora, única coisa ki mi nta fla nho, boa sorte pa kel corda ki es pu nho na piscos, pa kel laçada ki es da nho na piscos, pa nhu fica ku el até quando nhu cai di tapun pa baxu, pa nhu resgata através di algun arvi pa prinda nho na piscos, pa nhu percebe kusé ki nhu sta faze na mundu. Zé Maria Neves, nhu dipara uma coisa. Mundu precisa di paz. A Europa sta afrontadu. A Europa sta afrontadu. A kriminalidadi tudu dia sta ta diskubridu. Europa sta afrontadu pamodi nu tene pesoas na Europa tudu divididu. Nu tene país na Europa tudu divididu. Kes maioris prublémas sa ta ben para tudu li na Europa. Agora, ka nhu skese ma más nhu kulabora ku dívida, más nhu kulabora ku kriminalidadi, más nhu atxa, más nhu faze trosa povu kabuverdianu, é dívida ki nhu sta poi na kabésa di nhu. Agora, ami N ta konsedja nhu, dja nhu konkoradu Dja nhu podu tapeti burmedju pa nhu anda riba del, ma nhu lenbra kuse ki mi N ta xinti. Tapeti burmedju é sangi ki dirama através di kes kriansas ki nhos ta pega nhos ta ntrega kriminosu. Kel tapeti burmedju é sangi ki sa ta dirama através di kes kriminosu ki nhos ta ntrega branku pa ba trabadja ku os. É kel-la ki é tapeti burmedju. Kel lasu ki es punho na piskos ki mi N ka ta konsidera konkorason. Anho nhu ka konkoradu nau. Nhu, nhu ka konkoradu. Zé Maria Neve, nhu ten ki ta persebe kusé ki é konkorason. Konkorason ta ben di rispeitu, di trabadju, di sakrifisiu ki nhu faze. Nhu mostra povu kusé ki nhu faze. Nhu ka sa ta distrui so un kabuverdianu nau. Nhu sta distrui un nason. Nhu sta ta distrui Áfrika. Pamodi ami António Tavares Gomes, ami afrikanu, ami é kabuverdianu, mas ami N konxeba kel Kabu Verdi antis i oxi N sô é kel Kabu Verdi oxi. Nhu ka ta xinti vergonha internasional ma nho é un obstáku na dizinvolvimentu di Kabu Verdi? Anho é un obstáku pa jovens kabuverdianus. Anho nhu ta inpidi povu kabuverdianu sunha, realiza ses sonhu. Anho nhu sta la pa nhu maras. Anho nhu ka sta la pa nhu djuda kabuverdianu. Nhu sta la pa nhu djuda ditadoris, kes pesoas ki ta maltrata-nu, kes pesoas ki sta la pa distrui-nu. Kes pesoas ki tene Kabu Verdi komu si fosi un kural di ribanhu, nhu sta la pa nhu poia, pa nhu apoia-s, nhu sta la pa nhu difende-s, nhu sta la pa nhu valoriza-s, pamodi é kel-la ki es krê. Purtugês prisiza di nho. Purtugezis prisiza di nho pa nhu faze kel trabadju la. Mas ka nhu skese ma nhu tene 4 kriansa afrikanus ta sufri. Nhu tene 4 kriansa kabuverdianus ta uzadu na redi sosial, ta uzadu na justisa pa salva propi kriminozu José Maria Neves. Nho obi ben kuse ki N sta fla nho. Nho txoma-m na tribunal, nho manda algen pa ben investiga-m, pa N panha dukumentu, nomi di kes 4 kriansa, pa nhu odja ma kel lasada, kel konkorason ki es konkora nho la, é no, é nomi di kes 4 kriansas ki nho ntrega bandidu, organizadoris di kriminalidadi pa ba trabadja kos. Isso é uma vergonha internacional, N ka ten medu di fla nho nau. Mesmu ki N sabe ma N ta mori manhan, mesmu ki N sabe ma manhan N ta ba prezu, Zé Maria Neves, mesmu na porta tribunal, N ta fla nho pa nhu pui mo riba di livru Konstituison, pa nhu panha kel lasada ki es pui nho na Portugal onti ô antonti. Pa nhu skrebe nomi di konkorason, pa nhu fla nomi di nho, o valor ki Purtugal sa ta xinti di nho. Purtugal ka ta valoriza nho. Purtugal ka ta valoriza nho. Ki ta valoriza nho é kes pesoas ki sta envolvidu na kriminalidadi kontra propi nos afrikanu, ki sta matanu en silensiu, ki ta konkora nho. Ki ta konkora nho é ka pesoa sériu. Ki ta konkora nho é ka pesoa amigu da Áfrika. Ki ta konkora nho é kes pesoas ki sta benefisia ku trabadju ki nhu sta faze. Ku onestidadi falsu ki nhu ten na kara di nho. Pamodi ami N sta li en nomi di kes 4 kriansas ki nho ntrega Stadu pa ba uza pa pode kriminaliza-m. Se pa Neve, N sta livri. N sta livri, N sa ta trabadja. Agora mi N ta didika nho. Nhu ka maltrata-m sozinha nau. É kriansa ki nhu ntrega. Kriansas ki nhos tra nhos direitu. Ki nhos tra ses direitu. Nhos uza nha fidju ka sufisienti. Komu N ka sta prokura kriminaliza nhos dentu di tribunal, nhos ba kontrata otu pesoas. Zé Maria Neve, nhu ripara kuse ki N sta fla nho. Ka ten ninhun ser umanu ki ta fla kila mas. Ka ten ninhun país du mundu ki óras ki obi kel-la ka ta preokupa. Má nhos sa ta trabadja nel. Nhu sa ta trabadja pa mundu ka intende. Nhu sa ta trabadja pa otu país ka intende a kriminalidadi ki nhu sa ta ki nhu sa ta organiza. Zé Maria Neve, nhu ripara uma koisa. Um pai na stranjeru, prinsipalmenti na Purtugal, é ka prisizu é manda boka É ka prisizu e fla ma el é. E ta txomadu. Un pai ki ka ta da se fidju kumida, e ta txomadu la na tribunal pa e ba splika pamodi ki el ka ta da se fidju kumida. Mas ali, N ta informa-bu li, sinhor José Maria Neves, N ta informa-bu li, anho nhu foi konkoradu. Ami N sta li N ta fala en nomi di kriansas. N skrebe pa tribunais i N fla-s ma mi é pai di dos menor na Luxemburgu. Pa es txoma-m, pa es fla-m pa N ba da kumida. Pa es fla-m pamodi ki N ka ta da kumida. Pa es fla-m go pamodi ki N ka ta oia nha fidju. Bandidus di merda, pamodi? Pamodi ki nhos ta pega kriansa? José Maria Neves, nhu ripara uma koisa. Ami N tene 4 kriansas pa ba ser investigadu pamodi ki nhos ta faze kela. Agora nhu ripara kuantu kriansa ki sa ta dizaparese di Kabu Verdi. José Maria Neves, kuantu kriansas ki sa ta dizaparese di Kabu Verdi? Só mi dja manda 4 kriansa kabuverdianu pa ba investigadu, pa ba sabedu kuse ki sta en kauza. Pamodi ki nunka nhu ka ta fala di kela? Pamodi ki nunka nhu ka ta da atenson di akilu ki sta ta kontese? José Maria Neves, Marcelo Rebelo de Sousa skrebe-m, a ministra da Justisa Portugal skrebe-m, Ministru di Negósiu Stranjeru di Purtugal skrebe-m, Tribunais Konstitusional di Purtugal skrebe-m, Provedora da Justisa di Purtugal skrebe-m, a investigadora ki sta investiga kel kazu li skrebe-m, nha adivogadu skrebe-m, juiz skrebe-m. N pergunta nho, undi nhu sta? Anho komu Presidenti da Repúblika nhu ka sabe di kel stória li? Anho komu Presidenti di tudu Kabuverdianu nhu ka sabe ma Tribunais Konstitusional di Purtugal skrebe-m? Nhu ka sabe ma Presidenti da Union Europeia skrebe-m? Nhu ka sabe ma Guterres la na Merka ma skrebe-m? Nhu ka sabe. Ami N bai Kabu Verdi N faze manifestason. Nhu ka obi-m, nhu finji ma nho é surdu. Nhu finji ma nho é mudu, oji nho é konkoradu. Anho é konkoradu pamodi nhu tapa obidu, nhu fitxa odju, nhu korta lingua, nhu konkoradu. Si nhu tinha lingua, si nhu sa ta obiba, si nhu sa ta odjada, nhu ta nhu ka ta konkorada. Agora, kel é kel mensaji pa tudu nhos kabuverdianu. N ka ten medu nau. Grava kel ki mi fla oji tudu. Bu spera kuse ki invistigason ta ben fla-u manhan. É uma vergonha internacional pamodi N sabe ma kel-la dja ka ta, ka ta, ka ta dexa di ka dadu resposta. A investigason é ka uma investigason di brinkadera, nau. É un, uma investigason a sériu. Pur más tardi es da resposta, más responsabilidadi es ten. Pur más tardi es da resposta, más N diskubri-s merda. Nton, é ku kel parti la ki N ta fla José Maria Neves, Antis di nhu serva konkoradu, nhu divia pô mon riba di livru Konstituison, na nomi di kes kuatus kriansas afrikanus kabuverdianus ki sta ser uzadu li na stranjeru pa pode ser pa pode kriminalizan, ki ningen ainda ka ta otrivi txoman la na tribunal, so na rua, so na redi sosial, so na strada, pamodi dentu tribunal ainda ka parse ninhun juiz ku koraji di txoma-m na tribunal sobri kes 4 kriansa la. É na strada ki es ta txoma-m, é na karu ki es ta txoma-m, é na rua ki es ta txoma-m. Agora, nho ki é konkoradu na Purtugal ku kel lasu verdi la, N ta konvida nho, mi komu afrikanu, komu kaverdianu, komu fidju di nho, N ta oferese voluntariamenti En nomi di tudu kabuverdianu, pa nhu riprizenta un kexa kontra mi, pa N fla i pa nhu kondena-m ô pa nhu injinji kondenason pa mi, pamodi N fla ma nhos tene 4 kriansas afrikanus kabuverdianu ta ser uzadu na stranjeru pa kriminaliza otas pesoas. Nhu txoma-m na tribunal, nhu abri prusesu, nhu fla ma N sa ta fla kel-la. Má nhu ka ten koraji. Nhu foi konkoradu. Nhu sta la en nomi di tudu povu kabuverdianu. Nhu sta la komu Prizidenti da Repúblika di Kabu Verdi. Nhu txoma-m na tribunal ma N sa ta fla ma Kabu Verdi tene 4 kriansa na stranjeru ta ser uzadu. Nen pai inda ka sabia di kenha. Nen nomi verdaderu ainda ka sabia di kenha. Agora, di otu ladu, N ta fla nhu, José Maria Neves. Kel ki N sta fla nhos li na redi sosial é kel ki tribunais konstitusional sabe. É kel ki tribunais konstitusional ka dexa-s faze kel ki es kre. É kel-li ki N fla tribunais konstitusional. É kel-li ki N fla Presidenti da Repúblika di Purtugal. É kel-li ki N fla tribunais internasional. Nhos tene 4 kriansas nhos ta uza pa nhos pode kriminaliza-m. Já é tersera pesoa. José Maria Neves é tersera pesoa, adultus, ki sta ba faze kriminalidadi pa Stadu pode kriminaliza-m. Como é ki é posível? Na undi ki nhu sta? Na ki ladu ki nhu sta? Ki nhu ta konsidera kabesa di nho komu Presidenti da Repúblika? Na ki ladu ki nhu sta? É pur isu ki mi N ta fla nho, es konkora nho komu si fosi sinblu da ditadura, sinblu da injustisa ki nhu sa ta karega na petu, sinblu da injustisa ki nhu podu na petu. Anho oji é un pursor, anho é oji un sinblu da kriminalidadi. Nhu ka foi konkoradu nen pelu rispeitu, nen pelu trabadju. Nhu foi konkoradu Pamodi nhu kulabora ku un dus maior kriminalidadi du mundu. Nhu skundi segredu di servisus di propi kabuverdianu. Nhu skundi segredu, magua, tristeza di kes kriansas ki sta ser uzadu. Nhu da kara, nhu da kara komu Presidenti da Repúblika, nhu fla povu kabuverdianu pa nhu riprizenta kel otu António Tavares Gomes, si nomi verdaderu, si data nasimentu. Pa nhos persebe, pa nhu persebe lasu ki es punho na piskos, kel lasu verdi la, é pamodi nhos ka ta konsigi splika povu, povus afrikanu a merda ki nhos sa ta fase. A merda ki nhos sa fase. Zé Maria Neves, nhu lembra ben kuse ki N sa fla nho li. Kel lasu verdi ki es punho la, kes homens Kriminozus afrikanus ki sa ta kunpradu pa faze kriminalidadi na nha nomi, nhu sa ta karega-l na petu. Kel lasu verdi la é nomi di 4 kriansa, é nomi di 3 adultus ki stadu sa ta kontrata, ki kontrata pa ba uzadu kontra nha nomi. Zé Maria Neves, ten uma koiza muitu inpurtanti li. Kel lasu verdi ki nhu tene na piskos la, ki nhu podu li na Purtugal, nhu fla povu kabuverdianu kuantu milhons di eru ki Luxemburgo sa ta paga pa kel-la. Zé Maria Neves, ami eu sinplimenti un omen. Ami N ka ten nada di, di baluta pa N ganha nhos. Anhos pa poku kuza nhos ta ganha-m. Mas pamodi ki nhos ten medu des verdadi? Pamodi ki nhu ten medu des verdadi, José Maria Neves? Pamodi ki nhu ten medu des verdadi? Pamodi Cabo Verde tra Eurico Monteiro di Portugal? José Maria Neves, nhu splika Cabo Verdeanos. José Maria Neves, nhu splika Cabo Verdeano pamodi ki es tra Eurico Monteiro di Portugal. É por isso ki mi N ta fla nho, anho é ka omi sériu. Anho é ka omi sériu. Anho nhu ka merese, nhu ka merese rispeitu di ser umanu. Pamodi kel-la ya pasa limiti. I nho nhu sabe ma mi N txiga justisa. I nhu sabe ma kasu ser investigadu. Nhu sabe oji ma kel risposta ki mi N tene na mo li, nhu tene-l tanbe. Nhu sabe ma ma Ministériu Públiku ka ta konsigi fuji mas. Nhu sabe ma Ministériu Públiku dja baradja. Es ka ta konsigi fla ken ki entra ospital. Es ka ta konsigi fla ken ki ba faze relatóriu médiku. Es ka ta konsigi fla ken ki é pai di kel kriansa. Es ka ta fla ken ki tinha dívida. Zé Maria Neves, nhos ka barbadji. Nhos ka barbadji. Agora, em nome da verdade, em nome da justisa, em nome di kes kriansas ki nhos ta ba uza. Zé Maria Neves, Cabo Verde tene kriansa ta dizaparese tudu dia. É uma vergonha internacional pa inda nes momento, dentro da justiça, nhos tene coragem de pega crianças pa nhos entrega bandido pa ba luta contra alguém que sta fala verdade. Como é que é possível? Zé Maria Neves, tem uma coisa importante pa Cabo Verdeano. Se nhos tem coragem, nhos pega povo, filhos cabo-verdianos, pa nhos entrega bandido Pa ba uza pa kriminaliza kabuverdianu, nhu majina koraji ki nhu ten ki inda ka sklarisidu. Kel-li é kel kuza ki ningen ka ta fla nhos. Ami, N sta fala nhos, N sta ta ntrega nhos xavi na mo pa tudu algen abri porta. N sta ntrega nhos xavi na mo pa tudu algen abri porta da verdadi. Pamodi na kel invistigason li ki nhu ta konxedu, e na kel invistigason li ki povu kabuverdianu debe pergunta nho si nhu sabeba, si nhu ten konhisimentu disu. Kual é risposta ki nhu ten sobri kel-la? N ate já, mas ka nu skese, tudu dia N ta posta fotu di inkontru di José Maria Neves ku Marcelo Rebelo de Sousa, pamodi kes kriansa ki sta ser uzadu kontra nha nomi, es merese respetu, es merese vive sima kualker otus kriansas, es es merese kondisons, siguransa sima kualker otu kriansa. Kel-li é nha mensajen pa nhos, mesmu ki algen ka sta di akordu ku mi. Ma más inportanti é pa bu ripara ma N papia oji. Pa bu ka paga i nen pa bu ka luta pa kes ki móre, pamodi kes ki móre ka ta fala más.